Mwatambulwa kumusanza lwesu walonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuga tulengwa twa basigale gabuga kalembwa aba AW jitauka mwigi amana twakali kulanganya chibalo 13 koti mubuzo wasuno tulalanganya chibalo 14 kwabola ya juhaga jembere umwe mwakali ya nsiku chindi cha mainza wakahwa umwe muntu ulemenede uya muntu wakali hubide kapati wakali jisimatanga ang'ombe ampongo ahwebo buya bantu banji bakaonka kukulira buzuba bwa mulundo bakaja ng'ombe hinji kapati bantu bonse bakabirwa aumwi jituri bamane biyo kupegwa nyama kamwe kachembere kakanjira mung'anda kuya kujika nyama kambo lyonse pamachembere mbantu bakujikira mung'anda chindi chatirwe eryo kaya kachembere kakasibika biyo nyama yankako chindi nyama nayo yakachiri kupira wakakahika hula mpati kapati anze pesi paro pamachembere mung'anda tiba kaibwene kuti kwakahika hula anze umwe muntu wakali anze wakonzomoka kuti mawe yakomena hula yakahika kunyika ya isiya biyambi garo kaya kachembere kakali kujika nyama mung'anda kakabuka kujura kabiya kanyama kusowa kushokwe kakayeya kuti muntu uya wamba kuti mawe yakomena ng'ombe yabuka kunyika ya isiya biyambi kakayeya kuti uya muntu wamba kuti baleta ng'ombe mpati isiya bahira kunyika yakujaya atirwe kabera kaya kachembere kakayeya kuti kajure nyama iya njoka kali kujika gaisoye koamba tiwe mahuta manji kabera kapego yeyo yabora isiya ira mahuta ani kuti bina tata walo muntu wamba hula dimwe kabeka indi kakalangira kuti tubone ng'ombe njoba leta ira mahuta kakamubuya ya muntu kuti ino tata mbali bantu mboamba basika bajisi ng'ombe isiya waro muntu wakati mewo ndali kwamba kuti nhula yabola sindali kwamba bantu baleta ng'ombe pe pona kaya kachembere kakanyema kapati akwamba kuti golanga ino waide kundipa kuti nsowe nyama yangu mewo ndali kuti wamba kuti baleta ng'ombe mpati isiya nkakashimyo gamana asunu kuti kwakahika hula mpati tulanhwa bantu kabamba kuti gobola yakajuha kachembere bamba kachembere kayaka nsiku kakasowa nyama kukulira akambuka kutahwisisisya nozuwa yamuka mambo atugole mponawa atukakupona nalimwi muhiki ibola mu chibalo 15 mbubo